Bonjour, voici quelques astuces peu coûteuses et faciles pour un début de tout. La première astuce, couper un oignon en deux et le faire sentir. Puis vous pouvez dormir toute la nuit en laissant l'oignon sous la tête de lit. Deuxième astuce, boire de l'eau tiède ou mettez un peu de miel et citron sur la langue. Troisième astuce, boire du lait chaud avec du miel. Quatrième astuce, faire chauffer du lait avec un peu de gingembre et du cumin. Et un peu de miel si vous voulez, parce que le goût du gingembre, c'est un petit peu piquant. Vous pouvez prendre aussi du sirop d'oignon ou le sirop de pommes de terre qui sont naturels. Cliquez en bas de votre écran, vous pouvez avoir les recettes. Merci. Au revoir.